Om Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi saya menyapa teman-teman semua, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Hari ini saya akan mengajak teman-teman untuk melihat salah satu upacara besar di Bali, yaitu Palebon. Palebon merupakan ritual atau prosesi pemakaman bagi kaum Brahmana dan bangsawan di Bali. Sebelumnya, tidak lupa saya mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya Ida Cokor I Ngurah Jambir Pamecutan. Dan semoga keluarga yang ditinggalkan diberi kekuatan dan ketabahan. Oke, teman-teman, terus ikuti Bali Menyapa. Raris sampun disubané kadidunan pangiringé, puputang sampun. Da nunjel, da ngeseng né, tirtané margiang. Tirta-tirtané margiang. Puput ngamargiang tirta menang. Nyanan jaran sinaran, dué mancung geni, mara nibak geni sinaran kedanan. Raris, raris. Puniki makasami. Utusan saking raja-raja Nusantara. Milet, milet. Yadnya palebon Ida Ratu Cokor I lepas. Puri Agung Denpasar. Duaning Ida Ketua Pura Raja-raja se-Nusantara. Nah, puniki nénten wénten sios. Wantah pét keraton kapraboné. Pét keraton kapraboné. Sané ngiringang Ida Ratu Cokor I rauh ring Pedunon, ngaturang panglepas malih bosbos. Kairingan raris antuk para putu-putu dué. Ring kereta kanaka, sapunika, kereta kanaka. Ring kereta emas, tempo dulu. Nggih. Nah, tirta-tirta dué raris suba mamarga adéng-adéng. Alit-alit dué mahasiswi pita kuning sané mamunut tirta-tirta dué. Majalan, majalan, suba muncuké majalan. Majalan, suba muncuké majalan. Nah, dija gambangé? Nini Patuk, Kaki Patuk, wénten gambang. Nah, bedelod gambangé ngoyong. Inggih. Serat antuk tiga sampir pabresihané. Nah. Nah, Gopala Ganyur masuriak, gongé masuriak. Masuriak, masuriak. Nabuh, nabuh, gongé nabuh. Keluarkan gongé, gongé, balik bos, keluarkan. Bau lembuné goyang gongé. Napi daging lembuné goyang gongé. Pemerintah masuriak, balik bos, pacang minum, ayo, ini. Daging lembuné ngoyong gongé. Raris suba majalan. Ngomong-ngomong, oke. Ngomong-ngomong, oke. Nabuh, nabuh, suba gong malu nabuh, daging lembuné nabuh. Ya, hujan seluruh. Semua TV meliput. Jangan pakai sebab di TV sebabnya rusak. Tugas-tugas sekitar steril dan paila. Catur pata, catur mukané telaga. Bareng, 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 duduk, deh. Inggih, puputan catur patané, puputan ngoyong, malu ngoyong. Ah, menang, malu, aduh, menang. Ah, muncul, deh. Purwita, deh. Nah. Tinggal bedik, Ratu menang, pepet-pepet, ragané bedik. Nah, lancingan duwé gulung, malu lancingan gulung. Ah, nggih. Lancingané magulung, malu lancingané. Kelod lagu lancingané malu. Di malu traktané, ngarep traktané ngoyong lancingané. Coba bagus haji ganda. Lah lancingané pegat malu di arepan traktané menang lancingané. Bang Hyang Layon dogén sané maila. Lancingané. Sogok, sogok, lembuné kelod malu bedik sogok. Lembuné sogok kelod malu taman Hyang Pacuné. Ah, majalan lembuné bedik kelod malu sogok. Bin 20 méter kelod. Nah, menika nggih. Malih pisan. Mararis lagu. Ciputan Pailah. Nah, raris sampun pemula. Pemula, pemula. Hajar. Apa kabarnya, Bang? Refleksi, refleksi. Kencang lagi. Kencang lagi, Bos. Ayo, ayo, ayo. Alon-alon kini traktor ki pang nyambung sareng tempat jago. Oh, wih, ngecek. Kayak. Oh. Ini mana Pak ini? Ini nak isi. Ah, miring, miring, posisi niki miring. Ah, ngecenang niki, ngecenang. Ada tahu buang, ah, buang kencang tadi. Nah.